dongh nzoih nongx. Nyanc lungh ndorm nor, nyanc nor, jauv-jauv cauv hnaangx nyei ndorm. Maaih norm mueiz daaih, maaih norm mueiz daaih naaiv biauv, maaih norm mueiz ndongc naaiv hlo naaiv. Jiqv jiqv maengx maengx nor naaiv. Naaiv nyanc nqaatv nyei mueiz naaiv laih hnangv aac, mv nzengc. Mienh muoz-doic aac, yie buatc yietc dauh gorx, ninh daaih zoux gong orqc, ninh daaih fietv houc mv dauh gorx nor, yie oix mingh ziux mv dauh gorx, mv dauh gorx naaic, nyic hnoi naaic orqc, nyic hnoi lauh haic. Yie gorngv se weic zuqc ninh maaih wuov nyungc saeng mueiz nyei heuc Mueiz Tongv orqc. Mueiz Tongv, ninh maaih Mueiz Tongv. Se yie gorngv se yie heuc ninh zorqv Mueiz Tongv daaih bun yie dorh mingh zaeng mueiz. Yie longc ninh Mueiz Tongv, longc orqc, buing orqc, buing yie dorh mingh zaeng mueiz, weic zuqc ninh mv oix zaeng mueiz orqc, ninh mv zaeng mueiz, ninh an jienv biauv ninh mv longc zuqc orqc. Ninh mv longc zuqc nor, yie gorngv se mangc gaax meih longc mv zuqc Mueiz Tongv nor, meih buing yie dorh mingh zaeng mueiz. Ninh mv gorngv waac bun yie, yie gorngv waac bun ninh orqc, yie yiem Wei-Singx orqc, yiem Wei-Singx gorngv waac bun ninh, ninh mv dau yie orqc. Hnangv nor yie mingh ziux ninh mangc gaax ninh fu norm, caux yie mingh naaic ninh mangc gaax ninh fu norm gorngv waac orqc. Dongh wuov ndiev naaic, wuov ndiev naaic orqc, maaih deix nie naaic, ndiev maaih dauh mienh, mangc gaax orqc. Maengc maengc nyei mingh orqc. Mv bun ninh mangc buatc yie lorqc. Mangc gaax maaih norm cie naaic, maaih norm cie naaic. Maaih norm cie naaic, ninh zueiz jienv cie daaih fietv houc nor, fietv houc nyei nzungh nor. Mienh muoz, oix zuqc nduov jienv deix nor, mv bun ninh mangc buatc. Mingh taux lauh ndaangc mangc, mingh taux ndau, mangc gaax ninh fu norm zoux orqc, fu norm gorngv waac orqc, mv bun ninh mangc buatc yie. Mingh mangc gaax ninh, ninh fu norm gorngv waac orqc. Yie gorngv naaic gaax meih tongx nungx zuqc hov, tov daaih dorh zaeng mueic wuov. Sic gorngv waac mbuo muoz mv dauh, yie gorngv nziex mueiz gorngv nungx. Muoz maaih gorngv waac yie fu naaiv duqv gaengh loh. Zingh wuov. Mingh wuov huaax aav laav zaeng wuov. Singx zanc maaih maaih. Zingh. Mbuoqc mbuoqc nyei mueiz tongx zaeng wuom gin mueic, ei duqv gorngv wuom gin mueic naaiv cingx kangx daaih. Mueiz dorh naaiv wuom gin nyei cingx. Zingh aac. Mueic mueiz maaih wuom gin naaiv daaih taux naaiv maaih nangc yie siux maah, duqv mueiz siux siux haic wuov. Mueiz fangv naaic duqv nyei, mueiz tongx naaic duqv. Hov da'faanh gu'nyuoz maaih mueiz neix, maaih mueiz neix maah. Ziangh se maaih maaih mueiz neix hungh wuov. Ei duqv gorngv gu'nyuoz maaih mueiz neix mueic yietc daaih lorz dangh naaiv guon dingh yie aqv. Maaih mueiz neix nyei. Nziex mueiz gong mangh hungh wuov. Mueiz maaih hnangv ga'naaiv nyei wuov. Mueiz nzing aqv. Maaih daaih fai maaih mueiz 朋友 hnangv naaic duqv nyei, maaih cengx wuov. Ih hnoi yie koi lorh deix daaih, yie zorqv mienh baac njiec lorm duqv hneiv nziouv nyei liuz maaih. Hopv la'maaih nyei maah. Maaih nyei daaih fai maaih mueiz nzing ga'nziex, o, mueiz 朋友. Yie maaih i bung hnangv. Maiv siang aqv. Mueiz maiv maaih siang nyei niaa. Maiv duqv siang. Yie maiv uix gih mueic taux, yie maiv zaeng duqv, ba'hnyangx yie hnyangx maiv zaeng duqv gih mueic maah, ba'hnyangx cuotv i hnyangx zaeng duqv gih nduqc bung aqv. Lorz jiex maaih bung naaic, maaih deix ganh ninh nyei, maaih deix maaih nduqc bung yie nyei ni. Maaih deix ganh ninh nyei cengx daaih, maaih ninh nyei cengx daaih, ganh kaaix biauv daaih liuz. Mingh ndiev hnangv zaeng ni, wuov ndiev hnangv, wuov hiuv naaiv mingh ndiev yietc hnoi naaic dorh bung nzieqc, yietc hnoi naaic dorh bung nzieqc. Naaiv gorx wuov ndau, ga'koux wuov ndau gia lamh maaih naaiv dien dongh kungx daaih gorx lov. Hneiv guv liuh laaix dorh mingh zaeng jiex nyei gorx lov. Wuov sic sic guv liuh aqv. Sic nyei oc. Mv dauh kangx zaeng mueiz daaih. Naaiv, hneiv zoux deix gong daaih waac. Muoz, kuv yie daaih. Ninh hnoi nziouc maiv buatc yie, yie ziouc biaux bueix ziouc hnangv. Mbuoqc mbuoqc maiv buov dongc maaih ndaeng zaangv za'naaic lorqc. Yie cuqv buatc ih hnoi maiv daaih zoux gong aqv. Hnoi bueix ziouc biaux. Maaih zinh naaiv mueiz faang, mbuoqc nyei mueiz tungx taux mueiz faang kaaix liuz maaih zinh naaiv naaic. Yie gorx mbuoqc nyei mueiz faang ga'hluv daaih gorx lov. Gorx ga'hluv daaih ndongc zungv diuh hluv gorx lov. Wuov hiuv mbuoqc diuh mborqv nyei gaeqv gorx, jangv zuqc nungh wuic diuh yietc zungv mborqv daaih ga'dangh naaiv horngz horngc. Ei duqv gorx, mueiz faang naaic ninh ba'laqc hluv mueiz, mueiz dorh wuom mueic naaiv maiv nangc yie sic maah, ninh gu'nyuoz ba'laqc jangx hnangv. Ei duqv gorx ndongc diuh hluv hnangv. Orv, ndongc naaic haaix camv gung aqv, ndongc naaic camv gung aqv, ndongc lorh lorh naaiv ndiuh nor. Naaiv tauv youc naaiv gorx wuov hiuv mbuoqc diuh mborqv nyei mueiz faang ga'ndongc ndongc diuh hluv. Ndongc diuh hluv. Haiz gorngv naaiv ga'oix houv gorx gaa, houv gorx gaa za'naaic lorqc, nzauh ga'ngaaux. Haiz điện thoại aqv, mienh aqv, mv gorngv liuz gorx naaic gorx gaa houv duqv mingh houv gorx gaa za'naaic. Mbuo maiv zuqc oc. Yie naaic gorx nyei hnangv mueiz lorqc mingh mor daengv zoux naaic wuov, mingh zorc daaih naaic wuov. Mueiz zorc mungv nungh aqv. Maiv zuqc baengh. O, naaic duqv mbuoqc oc, zoux dangh houv mingh saau nziaauc lov. Mv dorh ei duqv gorx mbuo ngaanc nor zoux aqv, dangh hiuv mueiz gorx mingh zaeng mueic, mv dorh yie mingh wuov qaqv, qiex jauv ga'ndiev mangc gaax a'hnoi maaih deix mueic, maaih deix mueic daaih norqc lorqc dorngh naaiv bih gu'nyuoz mangc gaax daaih mueic maiv hungx wuov. Ngaanc wuov qaqv qiex jauv ga'ndiev. Wuov lorqc gu'nguaaic qiex jauv ga'ndiev. Naaic mueic naaic, naaiv biaux faaux jiex biaux jiex jiex maiv guix naaiv za'naaic daaih fai naaiv haih daaih mueic hungx wuov. Mv gorngv hnoi naaiv oix lorqc laangh nyei dorngx haaix, sienx maaih naaiv oix yiem biaux. Hnangv taux mbuo naaic biaux gu'nyuoz laangh naaiv yiem gu'nyuoz huaax. Gorx mbuo mangc mingh haaix dangh hiuv hungh sienx naaic ni. Mv mingh aqv, gorx mangc gaax mbuo gorx mingh nyei haaix, mbuo mingh mv mingh haaix. Caux mbuo nyei, weic zuqc mbuo naaic gong mangc daaih dangh hiuv, yaac duqv deix sou naaic hnangv, duqv deix mienh sou naaic hnangv. Mbuo naaic ni yaac zoux maaih nzengc maah, dongh haaix lienh ni nyei. Maaih wuov cangx dorh mingh faix maah. Yie mbuo wuov mv gaux nyei, mbuo zoux faix loh. Mueiz caux mueiz taux mv deix ni caux mv deix nzung guangc nzengc mueiz naaiv mueiz. Maiv maaih zoux hnangv, daaih zoux naaic sieqv nzengc naaiv loh naaic. Dorh nziaauc mingh zoux fai gorx jangx zuqc hnangv deix yietc zuaiv bieqc dongh zuqc gu'nyuoz bung dongc nyei aqv. Mbuo naaiv nziuh aqv. Yiem mbuo naaiv hnangv naaiv nziuh mv nzengc, lorz hnangv nzungh aqv. Nzaaux daaih, nzaaux daaih zoux daaih bun ninh nyiec oc. Fai zuqc zorqv ninh nzaaux mueic daaih ndaangc bun ninh nyiec mv gunv yauh daaih aqv. Naaiv ndui naaic ziouc gauh maiv zoux, yietc hei oc. Nyei hnoi yie mv buatc mbuo daaih zoux geu aqv. Haaix dauh mbuox diex nor, zoux la'bengx nyei mienh hnoi-hnoi laaix maaih diex daaih oc. Zoux la'bengx hnoi-hnoi laaix maaih diex daaih. Wuoc jiv jiv mbuox diex oc. Wuoc jiv jiv mbuox diex. Wuov, yie biaux. Hitv naaiv yie mingh wuov qaqv maaiz bung oc. Wuov jiex mangc gaax mueiz-tungv. Ih hnoi naaic yie, a'hnoi oc, yie mingh mangc mueiz-tungv oc, yie buatc maaih norm mueiz yiem wuov ndaix ndaix ninh bieqc mingh yaac aengx cuotv daaih nor. A'hnoi lungh an taux bi norm ziangh hoc hitv se lauh deix mv buatc ninh mi'aqv, ninh ziouc nzuonx mi'aqv. Ih hnoi naaiv, hitv naaiv mingh mangc gaax ninh haih mv haih daaih mueiz oc, mangc gaax oc. Kouv aac, mangc gaax naaiv, lungh yuoqv duqv lauh haic, mv duih mbiungc naaiv. Ganh maaic zuangx jienv naaiv mbaengx-zorng gu'nguaaic naaiv, mangc gaax oc, norm mbaengx oc. Naaiv, zuangx jienv norm mbaengx-zorng gu'nguaaic. Naaiv ninh nqaai ninh nyaux aqv, mangc gaax ninh. Norm deix naaiv ninh aengx yauc deix oc, nor naaiv ninh mv zeiz zuangx mbaengx-zorng oc. Duqv lauh haic, mv duih mbiungc nor. Haiz gorngv i buo hnoi oc haih duih mbiungc nor, mv hiuv zien fai jauv nor mbuo zuov taux i buo hnoi mangc gaax duih mv duih ndaangc. Cingx siuv daaih taux naaiv, gu'nyuoz mv buatc maaih, gu'nyuoz mv buatc maaih mueiz, gu'nyuoz ganh mv buatc maaih mueiz naaiv. Naaiv mueiz mv haih daaih oc naaiv. Haih daaih mueiz. A'hnoi maaih deix, maaih norm mueiz caux maaih deix mueiz daaih nor ndaix ndaix nor ninh yaac mv haih daaih nor, ninh bieqc mingh cuotv daaih, bieqc mingh cuotv daaih. Naaiv gengh zien hnangv hnangv daaih naaiv, zorqv mueiz-tongv mueiz-faang zaeng jienv naaiv oc. Mueiz daaih taux ninh yaac bieqc mingh nor, yaac mv haih daaih mueiz nor zien. Hnangv daaih zien naaiv zoux mingh zoux daaih naaiv, mv haih fu norm zaeng mueiz oc. Norm ga'naaiv naaiv gu'nyuoz naaic mv wuonx, zinh ndaangc mv zaangh jiex mueiz oc, mv wuonx jiex mueiz nor naaiv gu'nyuoz mueiz ninh ziouc mv nangc oix yiem. Se gorngv mbuo maaih yietc norm mueiz-tongv oc, zinh ndaangc mbuo wuonx jiex mueiz nyei, gu'nyuoz maaih mueiz nyei bungh nyei neix oc, heuc mueiz neix oc, mueiz nyei neix nor, mueiz zoux bungh, zoux bungh nyei neix oc. Liouh jienv wuov deix neix nor oc, se mbuo dorh daaih zaeng mueiz oc, ninh cingx haih kangv daaih nor, mueiz daaih taux lorz buatc ninh ziouc oix yie wuov norm dorngx aqv, oix yie norm mueiz-tongv aqv. Norm zien norm dorngx naaiv se benx deix nyei. Da'yietv norm dorngx naaiv ninh nqaai nyei. Se gorngv mueiz yie nziev naaiv ninh nqaai nyei, ninh mueiz oix yie nyei, ziouc se norm ga'naaiv naaiv ninh mv wuonx jiex mueiz nor mueiz mv oix yie oc.